Hai, jotono kapangni hamjakma yaphari Tripura ha te chin dophan bororokno khulmo te hambai rogo ani Tripuri dopa channel ang tini special khai angbu surinani asokjak te joto dophano individual te family te mothani level जों सुरिलायनानै bagui ang request khayo chin Tripura ha te chini dophani protection bagui जों सुरिलायनानै फायदो तानके जों recently जों nugo chini India ha kotoni Home Minister Amit Shah ji order romani talsani bisingo May 15 tarik te June 15 tarik 30 days ni bisingo phatani ha ni borok be aini ke phaine rokno thangnani bagui order romani जों nukha te borokni ha rogo hani nokphangni yaphao proshashan tongnai rok जों order rokma nukha je phatar hani borok phainai rokno ongkharoi rohmarokbo जों nukha social media o hiaba chini hani bagui जों wanchoka ke belai ke chin bagke wanama sungsa tamke chini Tripura hani bwsarokni yago proshashan kwrui power kwrui bagui chin Tripura hao oino juda juda haste ni borok rok order ronai rok ba rwkhlai tongnai rok ni aroni chin Tripura hao ai tongma nugo aige chini hao belai ke poja hleima 70 থেকে 80 years phaiye जों tabuk kamajak जों microscopic minority o tongjak tabuk hain hai bini hani bu phaila ke chini future belai ke no kirma sungsa wanama sungsa hain bagui chini kudu chini asa tongo chugo tongnai kaitor baksa hongo ba ishor baksa hono matai hono जों phaidibono surilayane diailayane chini next generation busabutin bagui te chini Tripura hani bagui phaidi जों surilayne ho जोंनो khairok thung जोंनो maya khaithung ge ang pinani sekang kaisa kathar bible ni verse porenai surinai aro tongo Mathai chapter 7 verse 7 o sandi ke norok mannai naitukdi ke norok nuknai dugar budi ke norok phiogro jangnai usuk strong khlai ishor ba god humano kaitor humano जों saka जों sanke simannai tan bangke जों nugo bwsarok buma buphano sanka ke mano waisabai maya phano wai thang sanke जों bupa hongjangnai rok buma hongjangnai rok bwsa sanmano जों maro thik abo haike phaide जोंबो ishorni thani sanlainai tamke ishorni thani mungsaphano impossible kwrui ishorni thani jotono possible chini mokolo impossible phano ishorni thani ke bebakno possible belai ke kalaignai hain bang phaide जों khabai khukbai ishorni thani kaitorni thani जों khaberagui bun thani जों surilainai phaide tak जों surilainai ani one by one point no जों surilainai phaide hinke surilayani tini 8 tarik June 2025 Pentecost ni salo eba pholakatha ni sal eba act of Holy Spirit day o hambai nono subrai kaitor जोंनो nini pholakathar phan krak bai kobol phaidi protection ro phaidi जोंनो asujaratai kaham khlainai kani khai tong bagai hambai chini bebak jaya sugya no जों nakarsano ojora nini hamjakma khairokma subama nakarma o dofa jaya sugyan saka roklai tonglihoi surijao chini dofani political leader social leader spiritual leader ono hamari rodi wisdom rodi te borokni musuk tui khlai inyagai nini musuk tui khlai borokno nang guide khaidi tamke borok leader si जोंनो tuidulnai ge hain bagui borokno nang subadi borokno khairokdi borokni khao kok sadi jate bini buri sraigo yagro yana tui te nungmani samani o phekmani o keluk tong yana tui te rang poisa o corruption khayana tui abhaike borokno guide khaidi gyan rodi wisdom rodi surijao kaitoni thani chin dofani sikla sikli buri ingthung selangthung drugs o addict tongmani nungui chagai tongmani borok nombo nang manakmani sosaginadi haike borokno train up khaidi jate dofani hani bagui responsibility nagui borok basama thung hnai nin thani surijao je hambai chin apa kaitono
संसार namnaisa afano tanke in Triprahani tindike international border oje BSF rok chakri khai dongnai rong thani bukhak bokok sadi borok masaya tui phatani ha ni borok rokno chin India hawo Tripura hawo ya tui ke borok sak ni duty no kubui bai khabai khubai khaima thunglei borok no ashirwad khaidi borok no guide khai tongjadi okaito Suryo kaito nin thani Tripura hani Chief Minister, MLA, ADC ni CM, EM, MDC, teibu administration office ro kotor chikon samkhai tongnai rokno nang guide khaidi borok no gyan rodi je rang paisa o mokol sungyana toike soisoi ke samkhaiman bagai borok no guide khaijadi the India government ni Prime Minister, Home Minister, joto no minister rokno bo nang gyan rodi jate chini Tripura hano bo borok khairok thung je chin Tripura hani borok rok sugya saya no khairok lang thung hnoi nin thani jeng suri jao je illegal immigrant ba beaini bai be je phatani ha ni borok rok phai tongnai rok no nang khairok di borok ni kogo sadi je beaini ke ba chaya lama tei bini hawo tongke othogya chaya bukhao kok sadi je sak ni ha dopano hamjagnani safely ipili than bagai no borok subajadi kaito tei suryo nin thani chin Tripura ha angthung India ha kotoro masaya manungya kwbangma bikra khangra tongo tei hospital rokbo klai sajak lungjak tongo borok ni bagbo nin thani koi suryo borok ni thani bo tongdi khakchangma kuplung rogoi tongo hai nin thani chin Tripura ha norokha khaina bagui suri jago tei ha ni bwsarok no bo rokha khaidi gyan buddhi rodi tei chin next generation o nin biya pharoi rok primarok chaya tongke nakarjadi